Жақында ғана президент жарлығымен құрылған Алатау қаласы 12 ауылдан жасақталады. Олар Заречный, Арна, Ынтымақ, Қоянқұс, Жетіген, Еңбек, Жаңа Арна, Құйған, Жаңа Дәуір, Жаңа Талап, Дәулет және Қайрат ауылдары. Олардың жалпы аумағын қосқанда 88 000 гектарға жетеді. Ал халқының саны 53 000-ға жуықтайды. Осы 12 елді мекеннің ішіндегі адам санының көптігі бойынша Жетіген алда тұр. Мұнда 20 000-нан астам тұрғын бар. Қоянқұста 6,5 мыңнан астам адам тұрады. Ал Заречный, Ынтымақ және Жаңа Дәуірдің арқасында 5 мың үй бар. Қайрат ауылында ресми дерек бойынша небәрі 130 ғана түтін бар екен.